Biri koştu mu diğerleri de neredeyse aynı yerden koşar. Çünkü öndeki güvende ise diğerleri de güvende olacaktır. Şimdi biraz daha bekleyelim ve görelim bakalım neler olacak. Şu diğerlerinden farklı olan antiloplar. Onlara beyaz sakallı gunu deniyor. Bak, onların sakalları beyaz. Güney Afrika'ya gidersen tamamen farklı bir türünü görürsün. Oradakilere siyah sakallı gunu denir. Bazen onlara çizgili gunu da deriz. Ama bunlar beyaz sakallılar. Şimdi yavaş yavaş nehre doğru gidebiliriz Altan. Sence nehri geçecekler mi? Evet, belki. Hayır, hayır. Geri dönüyorlar. Hepsi geri dönüyor. Onları ne korkuttu bilmiyorum. O köşede görmüştüm onları ama hepsi geri dönüyor. Şuradakileri görüyor musun? Onlar küçük topiler. Eğer buraya doğru gelirlerse çok iyi olacak. Belki çok enteresan şeyler görebiliriz. Hadi biraz daha bekleyelim. Tamam, sen nasıl istersen. Eğer geçişi buradan yaparlarsa şu anki pozisyonumuz çok güzel. Çünkü nehre inerlerse avlanacaklar. Hadi bakalım. Pink'le beraber neler olacağını merak edip oracıkta beklemeye karar veriyoruz. Bakalım sürü nehri geçebilecek mi? Her an sıra dışı bir şeye şahit olabiliriz. Sürü henüz kararını vermiş değil. Ancak onlar için tehlike çanları çoktan çalmaya başladı bile. Timsahlarla dolu nehri aşmayı başarsalar bile işleri hiç de kolay olmayacak. Kıyıya adımlarını attıkları anda vahşi bir pençe darbesiyle yere yığılmaları içten bile değil. Bu sırada genç bir öküz başlı antilop cesaretini kanıtlamak üzere nehrin kıyısına doğru yaklaşıyor. Bu açık bir gövde gösterisi. Aşması gereken engelin farkında ve bunu başarması hiç de kolay olmayacak. Bir an kararsız kalıp geri dönmek istiyor ancak bunu başaramıyor. Öküz başlı antilop nehri geçebilecek mi? Antilop büyük bir risk aldı. Herhangi bir hata yaparsa onun adına bedeli çok ağır olacak. Bütün bu soruları düşünürken öküz başlı antilop sürüsü bu cesur gencin peşine takılıp kendilerini timsahlarla dolu bir nehre bırakıyorlar. Fotoğraf makinemi elime aldım. Ne olduğunu anlamaya çalışırken bir anda geçiş gerçekleşmişti. Bir antilop oradan fırladı. Birkaç saniye içerisinde daha ne olduğunu anlamadan dişi aslanın da fırladığını gördüm. Hala o an gözümün önünden gitmiyor. İnanılmaz bir andı. Şuna bak, görüyor musun? Bak. Otur lütfen. Sessiz olmamız lazım. Dikkatlerini çekmek istemeyiz. Bak, aile toplanıyor. Görüyor musun?